Амма таханлерчу дийнахь къаьстина чӀогӀа паргӀат бевлла, лач бевлла, эхь доцуш бевлла бу дуккха а зударий, тӀаккха шаьш боьлуш гойтуш, тӀаккха ойхьаза бевллий, дӀаса хьешаш, дӀаса сетташ, гойтуш, цу сарташ кхуьйсуш. Иза шадерриге а дуьххьара шайн чохь шаьш совццадан, чохь берш ца хилар ду. ХӀунда аьлча къонах волчу къонахчо шен хӀусамнана елахь, йоӀ елахь, йиша елахь, цо иза сацор ю. Къовла ма-еззара и къовлуьйтур ю цо. ХӀунда аьлча ша вуьззина къонах хиларх терра, нехан божарий тӀе бӀаьрг хӀуттун болу хӀума шен хӀусамнанан тӀехь а, я шен йишин, йоӀан тӀехь а хуьлуьйтур дац цо. ХӀунда аьлча шен йишех, я шен хӀусамненах, я шен йоӀах нахана гича цхьа вон хӀума дагадогӀуш долу хӀума дуй, и шен чуьра зудчунна тӀехь а хуьлуьйтур дац къонах волчо. Цундела шен чуьра ара йолуш йолу зуда, йоӀ, йиша, хӀусамнана, иза цо хуьлуьйтийла дӀакъовлаелла. Ӏамайойла цо иза ца еларца. Иштта хӀора къонахчо ша баккъал къонах валахь, шен зудчо дохуш долу сарташ, чу кхуьйсуш йолу эцу хӀумаш дӀаходайойла цо. Вуьззина волу къонахо хуьлуьйтур ма дац, шен чуьра цхьаллиг цхьа зуда лоьлуьйтуш, сарташ чу кхуьйсуш, уьш боьлуш, дӀаса сетташ. И хила йиш йолуш хӀума дац. Къонахчо и хилийта йиш йолуш хӀума дац, бусалбачо муххале а. Цундела нагахь санна хьо баккъала а къонах валахь, хьайн чохь йолу зуда дӀакъовлайолуьйтийла. Хьайн куьйга кӀелахь йолу йоӀ дӀакъовлайолуьйтийла, иштта йиша а. Цул совнаха цара чу кхуьйсуш долу сарташ а, уьш а совца а дойла, дӀа а дохийла, церан и агӀонаш цигара дӀа а бохийла. Иза чӀогӀа коьрта хӀума ду, иза гӀийрат хила езаш хӀума а ду. Иза ца сацадар бахьана долуш а, дуккха а даьржаш зинаш а ду, кхин хьашт мел доцу хӀуманаш а ду. Шен чохь йолу зуда и дӀакъовлаялийтара, иза доьзна ма ду цу стага шен сий лардарца. Шен сий лардарца. Нагахь санна цо и дӀакъовлайолуьйтуш елахь, тӀаккха цо шен сий лардо.